Shalom. Shalom. Horas madihita salhudna. Kami atas nama Parhalado ni Huriata Pasahaton. Selamat hari Minggu ma dihita salhudna. Atong taparade ma roharot pikirata tapuji matuhata marite bukuende nomor 577 ayat sada 2 dohotolu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Saya paboto hononmu do tuau dalan hanguluan, kuk do las ni roha diadopan ni bohim, akka hasudungan ni roha do di siamunmu saleleng ni lelengna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata par gogo na suatu dosan, namando mauliate dohami tuho, Allah di papatar ho doho tuak kasih belebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya asiroham, sabayen madihami ro di pinoparnami barita naulii, jala pararat ma itu salhut bangso, asa besar sondang ni hasangapon mi, doho diaka na hudul di haholomon, doho ni linggoman hamatean, mar hite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sekali Tuhan
patik ni debata di mingguta sadarion imana tersurat di patik parjolo dohot lapatanna. Audo Jahoba debatam ninna debatatta gang jadi marakup ahu bayanonmu debatam. Dia do lapatan ni oddo ikon umbiar rohata jala humolong jala upos mida debata asamida nasa na adong atong rap mangidogogo mahita sian tuhatta ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tepatikmi. Amen. Tato potima dosata tuado panidebata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahatan do hami tubu. Jaladang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manimbil sian akka dalanmu. Masai godang do panglesion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingot-ingot aka dosa ni hapason nami. Dohot panglesion nami. Sai ingot mahami hombar tu asi ni roham. Dohot denggan ni basam. Ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus. Marpa muati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Tabigima baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songonodo pakaholongi ni debata di portibion. Polado anak-na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan saleling nileling na di ibana. Asangapon mali debatana di gijang. Amen.
Kabegema hata ni debata turpuk di hari mingguan imana tersurat di sada Korin sada ayat 26 sahat roh di ayat 30 sada tajahama merespon surya bereng hamu ma akadongan pajewona di hamu dang piga hamu na bisuk manghuton sibuk dang piga na gogo dang piga na sangap hian. Akana tiuk di Portibion jalan namarlea dipilih debata tung si soadai asa soda hononna nang jongjong hian Asa unang marneang-neang agiaha rumana mardopon debata. alai sian ibana do umbahen di bagasan Kristus Yesus hamu ai ibana do gabe habisuhon di hita sian debata dohot hati goran dohot habadiaon dohot haluaon. Asa saot na tarsuati manaeng mamuji lirina mga sahon Tuhan ima ibana mamuji. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala nau pepsa. Amin. Tidakon ma hapor seotai songon na hinitidakon ni dongata sa hapor seaon di sandok Portibion rap ma hitamandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natmo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman ni tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sian tondi parbadia andorang sohabubuan ida tuhata natubon na bernit di panghuman silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinasilang natuat tuban watoru duli tanom namula mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahu hundul di ciam ni debata Jehovah ama naik pargogo na suatu dosani isima ibana pa imulak umur suatu tetanoon manghumiha na mengulu dohot namate au porsea di tondi parbadia jala adong sada hurian nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasisani dosa dohot diatain namando mulak mengulu sogot daging ni halak na mate dohot dihuluan na sora sudah. Amin.
Tikting namasa di Sadarion Minggu 20 sia Januari 2020 tolu Naparjolo Goarni Minggu. Goarni Minggu ta Sadarion ima Minggu paopaton dung Epipanias. Topik Minggu debata haroroan nigogo dohot bisuk. Tikting marbagas, tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu pardongan sari peon ma, Teddy Mariodona manurung, anak ni amata, rajin manurung nahinan, tubuh ni inata, tabita boru simbolon. Alamat Perum Ambar Waringin Elok, Blok D Sada, nomor 5, ruas ni GKPI Kisaran. Dohot Orwana, Hotma Juliati boru siagian, boru ni amata, Maraden siagian. Tubuni inata tiurma boru aruan, alamat Kebon Pedes Gang Gerak nomor 10 sia sektor Jerusalem, ruas nih HKBP Bogor. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu 4 Februari 2020 tolu mulai pukul siawip di HKBP Bogor. Tikting paduahon, naing manjalo pasu-pasu pardongan sari peonma, David Rolando Pangaluan Sibarani, anak ni amata Tony Panahatan Sibarani, tubuh ni inata Repince Mariani boru Simanjuntak. Alamat Jalan Maharaja Indra Lintas Timur nomor 88 Pangkalan Kerinci Riau, ruas ni HKI Pangkalan Kerinci Riau. Dohot Orwana, Elvira Natasha Aulia boru Situmorang, boru ni amata Togar Situmorang nahinan, tubuh ni inata Maria Linda boru Sitanggang. Alamat Desa Sindang Barang RT Walu RW 4 nomor sia Bogor, sektor Nasaret, ruas ni HKBP Bogor. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu 4 Februari 2020 tolu mulai pukul siawip di HKI Pangkalan Kerinci Riau. Padidiona magodang dohot maka tindakon hapor seaon. Sadarion di parmingguon botari pukul 10 pituwip, dung sipul papungu pelean dung jamita di Patupa Huriatado Pakobasion Sakramen Padidion Nabadia khusus dohot maka tindakon hapor seaon tu sahalak namar baju narosian ugamo silom jalanunga marguru ibana saleleng tolu bulan. Sakramen Padidion Nabadia di hari Minggu nanaing ro 12 Februari 2020 tolu di parmingguan pukul pituwip Patuponi Huriatado Pakobasion Sakramen Padidion Nabadia. Tu akan natoras nanaing mamboan ianakona majalo Padidion Nabadia asa Roma Marguru Taridi di hari Rabu 8 Februari 2020 tolu pukul 10 pituwip. Maringanan di konsistori. Jale dibuan mas surat pengantar sian situa sektor nabe. Holan natoras maro Marguru Tardidi. Purna Bakti Hasituaon. Sadarion Minggu 20 sia Januari 2020 tolu di parmingguan pukul 10 wib. Patupauni Huriatado acara paborhaton inang situa Pioleta Lydia Mariani boru silaen sektor Jerusalem. Nama masuhi Purna Bakti Hasituaon usia 25 tahun. Hombartusi A. Acara paborhaton memasuki Purna Bakti Hasituaon di Patupa Dung Sipul Papungu Pelean Dung Jamita. B. Patupa Otado Papungu Pelean Sadarion Minggu 20 sia Januari 2020 tolu di Sude Parmingguon Songon Dalata Mandok Mauliate di Sude Pakobasion Nasida Nasalelengon di Huriata. C. Acara Ramatama di Patupa di lantai dasar gereja Dung Simpul Parmingguon. Alani Pinangidoma Haradeon ni ruas ni Huria 2 halak per sektor, utusan seksi-seksi 2 halak per seksi. Sude parhalado dohot keluarga, asaro mandohoti acara ramah tamai. Ruas napinda. Mulai Minggu Sadarion 20 sia Januari 2020 tolu nunga pindah parhuriaon ima Andi Renhat Raja Guguk Naposo alamat sektor Kana pindah tu GBI Jalan Gatot Subroto Bandung. Anggiat magabe ruas naringgas marhurian asida di hurian natinopotna. Pangapulion di hari Rabu 1 Februari 2020 tolu pukul 10 siawip
Patu pauni huriata do pangapulion tu bagas ni keluarga W. Gultom, alamat sektor Nasaret. Learning calon situa. Melalui warta jemaat ini diberitahukan kepada seluruh calon situa bahwa learning calon situa akan dilanjutkan kembali mulai hari Minggu 5 Februari 2023. Jadwal akan diatur tersendiri. Dewan Koinonia, ibadah awal tahun seksi Paropuan. Seksi Paropuan akan mengadakan ibadah awal tahun sekaligus pembukaan kebaktian seksi perempuan 2023 pada hari Jumat 3 Februari 2023 bertempat di lantai dasar masuk pukul 10 WIB. Dewan Marturia, ibadah awal tahun dan pembekalan pelaksanaan program kerja Marturia 2023. Pada hari Sabtu 4 Februari 2023 akan diadakan ibadah awal tahun dan pembekalan pelaksanaan program kerja Marturia 2023 bertempat di lantai dasar masuk pukul 10 WIB selesai sampai pukul 13 WIB. Dewan Diakonia, seksi kesehatan. Pada hari ini, Minggu 29 Januari 2023, mulai pukul 8 sampai dengan 11 WIB, Seksi Kesehatan bekerja sama dengan PMI Bank Darah akan mengadakan aksi donor darah bertempat di lantai dasar. Informasi hasil rapat Huria. A. Mulai Minggu 5 Februari 2023, warga jemaat yang baru mendaftar akan diminta berdiri di tempat duduk pada saat diwartakan di jam masuk ibadahnya. B. Pertanggiangan sektor akan dilaksanakan di rumah jemaat di setiap sektor dengan jadwal A. Setiap Rabu minggu pertama dan ketiga, yaitu sektor Judea, Horeb, Hermon, Sion. Setiap Rabu minggu kedua dan keempat, yaitu sektor Ebenezer, Kapernaum, Galilea, Nasaret. Setiap Kamis minggu pertama dan ketiga, yaitu sektor Zaitun, Betania, Yerusalem, Karmel. Setiap Kamis minggu kedua dan keempat, yaitu sektor Filipi, Roma, Peniel, Kana. C. Mulai 2023 iuran diakonis sosial naik menjadi 200.000 setahun per keluarga. Na parpudi parhepengon. Saldo pertanggal 20 Januari 2020 tolu godangna 247.771.054 rupiah. Saldo ruas mangurupi ruas 46.425.000 rupiah. Pemasukan 68.226.673 rupiah. Pengeluaran 50 juta 4.428 rupiah. Saldo pertanggal 27 Januari 2023 godangna 300.328.300 rupiah. Songonima tikting namasa dohot nanaing masa di huriata tuhata nama masu hita. Oh, no, no, por Julia.
Rame ni debatan na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Di hamuna ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Hata ni debatana gabi barita nauli di mingguta sadario minggu paopat todung Epipanias. Di enet sian buku ni si Job bidu 12 ayat 10 tolu sahat rodi ayat 25. Takasma payuti hutamu asa hujahahot tuhita songonomma didok disi. Maddapot di ibana habisuhon dohot hagogoon. Di ibana do panuturion dohot panibangon. Idama ibana mangarupakon gabe dangbe dapot paulion. Ibana makurukon sadabawa gabe dang adong natuk paluahon. Idama ibana maniopi aek gabe marsik luhut nai. Ibana muse palukosa gabe merbalik tanoon di bahen. Maddapot di ibana do hagogoon dohot hapatason. Guru di ibana jolma nalilu dohot na mangaliluhon. Ibana manogihon akka panuturi hira tabat-taban. Jalamaoto akka panguhumi di bahen. Ibana makarhari uhum roha-roha ni akaraja. Jala di hohosson rate tu gotting nasida. Ibana manogihon akamalim bahit tabat-taban. Jala ditinggakon tu tano halak na marhuaso. Ibana mangucat pamulungon sian halak napir tahak. Jala dibuat panuturion sian halak namatua. Ibana mangusehon haleaon tu akaraja. Jala dipahoddur hohos ni halak nabegu. Ibana papatarhon akka nabuni sian hahulumon. Jala dibuat do tu hatiuron linggoman ni hamatean. Ibana patibulhon akka bangso. Jala diago muse. Ibana pararaton akka bangso. Jala dipaudar muse. Ibana mangucat roha sian akka partogi ni bangso di tanoon. Jala dililuhon nasida di halongonan suada dalan. Jadi dadap-dadap nasida di hahulomon so marhatiuron. Jala rabat-rabat nasida di bahen songon halak na mabuk. Ido sahat na horas ma dihita saluhut na. Shalom. Di hamuna hinaholongan di Tuhata Tuhan Yesus Kristus didok sahala nabisuk. Apa yang akan dilakukan oleh hidup ini kepada kita, baik atau buruk, hal itu tergantung pada apa yang didapatkan hidup ini di dalam diri kita. Inna nabisuki. Salinari apa yang akan dilakukan oleh hidup ini kepada kita, baik atau buruk, hal itu tergantung pada apa yang didapatkan hidup ini di dalam diri kita. Namar lapata miyang wakamang do tamu kainang molo sayholan nama rungutungut, molo sayholan nahol soan tapa ula-ula, gabe holan nasay murhing mahita. Alani masih bereng siamun nabi majitab biranga murhing gorong amino aing bereng jo nak pemar masker.
Bah, songon nasolo do hau mamere. Buharo na ngopu Samuel Doli, murhingo no ay ngopu Samuel Doli dong lalaw paciuno daong, o daongin naon do rutin. Amana masa. Imanak kaningan. Berarti jauh dari hidup yang bersuka cita. Kemerlasi roha dong uluni halak Kristen. Amin. Ido, salina enak kaningan molo saya holan na marungut-ungut, holan na saya holsoan, gabi holan na murhing. Dia jauh dari hidup yang bersuka cita. Molo saya holan dirita, dohok gogot tasa diri do na saya tapangasahon, gabi madebu mahita tugijang ni roha, itu berarti jauh dari hidup yang rendah hati. Molo seholan namar gul-gul dohita ikon na dirohatai na tumikos, bahkan sampai berani melawan apa yang tertulis dalam firman Tuhan. Gabe si sugo mahita tudong atta jolma, berarti jauh dari hidup yang penuh dengan damai sejahtera. Molo seholan namar hoi-hoi do tapaula-ula, molo roha susani. Gabe lam didoni hasusani mahita, berarti jauh dari hidup yang bersyukur. Natari sada arong goro tujabu guru sekolah minggu sada huria na huho basi roalak yang manak pika halak. Cerita maibana, mereka dipersalahkan dengan tidak masuk akal. Dia duhon dihuruk ke 2 bulan, diputus bersalah. Tak habis pikir nasida. Asa bui songoni. HP na mga duhonon, aetam. Mati. Dongan na nama. Kok bisa? Di awal-awal na nasida masuk tuh hurungan itu matangis. Nasa keluarga baik kok kamu menamar-hamarang gina marpariban. Dipa masuk, ke ada salahnya. Alai hola saya halaki tangis, unang huma susah hita, ikemarlas di rohaninna. Adong pariban no situa, guru sekolah mingguan, ibana ma si bait tangiang, ujungna gabe. Adong ma ibadah di hurungani di bain nasida ala nung adong be parjamita si bain edde nung adong si bain tangiang nung adong mereka bersuka cita di bagasan hurungani dangolo halaki di dodoni hasusani ro bapakna amang nasida lawo medulo tu hurungani bah hebat dohamu ia dijabuku dak sonang rohamu HP di sonang rohamu atong palilik kamu mah disonin kan? Nah dia doin kan? Ujung nggak banding mana sida. Ternyata kebenaran itu harus muncul. Mereka divonis bebas. Naneng dohono nakamang dota muakena. Dangolu na sida didodoni hasusani. Mereka mau bersyukur. Molo seholan nama roha diri do parangin ni sasahalaki gabe di dodoni todi hamo kusonima ibana jauh dari hidup yang mau berbagi atok songo dia do ngoluta nasasitongna molo marhaposan jala marpangusadeak kita tu debata. Di sido hita kamang do tamu kenang margugu mahita di patau mahita madalani ari-ari ningolutta di bagasan pos niroha berarti kita ini menjadi hidup dan hidup kita ini menjadi bermakna dan berguna. Ima ngolu ni halak Kristen, ima ngolu ni ruas di huria na ikko siulahonota. Amen. Asa marlapatan ngolumi. Marlapatan ngoluku, marlapatan ngolutta. Idonat tari sada poin. Na pinasahan nyo puye purus tu hamyak kabangulan na goktikki. Padita Bibel Fro guru huria diakones na adong di 5 distrik. Di Patupaibana. Kunjungan pastoral. Tertutup dang boy keluarga bilang boy masuk kolak kami do siak ka pangula nagok tiki bohado ho gabi pangula na hasea gabi pangula na marguna ito ngatongan ni huriay
Itu si doho terjonin. Jala mulo seni renukod do. May memang ido tutu. Isuk kumahami. Ahado hata ni ruasi nama baik kecik rohamu. Memang sangat luar biasa do puye porus. Diskusi mahami dua-dua bangku. Diskusi ima sa kelompok. Macam do. Nama baik kecik rohamu ibaen ruasi ala gogo madok katana inna kan. Tak pula pinabuat tuamu ake. Akhirnya pula pinabuat itu RHS. Apola. Alayahado hatani ruasi nama balas roham. Kan? Pasti saya dong ketongan nih. Balas roham. Wadong do hatai hami. Atong melonung ngasong ni masih patu pomu. Ayo. Jadi sangat luar biasa doa kamang do tamu kenang ditantak kita. Jala ido kamang do tamu kenang molo marhaposan, molo marpangusadia kita tu debata. Di sido kita nakaninga margogo, di sido kita dipatau madalani perdalanan ni ngolutta di bagasan pos ni roha. Jala ido turpukta marhite turpukta sadario nakamang do tamu kenang sa buku ni si Job dipatau do rohata marhite panidangion ni si Job. Ibu kamu do bibir munekan tajaha majo ayat 10 tolu rak majo hita majaha ayat 10 tolu sada 2 tolu maddapot di ibana habisuhon dohot hagogoon di ibana do panuturion dohot panibangon mana patugur rohata nuaing maddapot di ibana do habisuhon dohot hagogoon di ibana do panuturion dohot panindangion namar lapata meyak kamang do tamu kainang padohanon tuhita bahwa sesulit apapun medan kehidupan yang akan kita lalui selama kita mempercayai dan berpegang kepada kebenaran firman Tuhan, maka kesulitan-kesulitan apapun yang akan kita hadapi, hal itu tidak akan membuat kita jatuh terjerembab. Itu justru membuat kita semakin kuat, semakin bertumbuh menjadi diri kita sendiri yang terbaik. Doko kamu jo ame gogo, amen. Hidup. Danggabe laos singkalak kita. Alaniaka hamaoloni, alaniaka hasusani. Ala donggo hagogo di debata. Di debata do ninna habisuhoni. Di debata do hagogoni. Alania kamang do tamu kenang ala di debata do habisuhon. Ala di debata do hagogoni di boto ibana do ahana neng masa tuhita. Di boto ibana do ahana naik sipatu pon na tuhita tungelutta. Tuhan tahu apa yang akan terjadi besok kepada kita. Alai laos di boto ibana do ahana naik sipatu pauna alani tugas tak kamang do tamu kenang marpos ni roha mahita tu ibana tapasaha madirita tu ibana sian hibul ni rohatar kok kamu amen gogo amen unak tapangasahonon gogot tado dirita. Inilah yang menjadi pegangan hidup Ayub pada saat dia menghadapi penderitaan hidup. Alai di tonga-tonga ni hasusani, di tonga-tonga ni penderitaan dia dopanna, mago sude artana, mate sude gelenga, jala ditinggal honaka ale-alena ibana, jala marsahi museibana, tung macai porsuksi tutu. Padahal dia tidak melakukan kesalahan, dia tidak melakukan dosa. Ejol mana daulah roh hadu ibana. Alai Tuhan mengizinkan itu datang kepada dia. Jala di sido kamang do tamu kenang diokui si Jopon ia debatai saguru lomoni rohana do saluhutna. Sekali Allah bertindak maka tidak ada satu orang pun yang sanggup untuk menghentikannya. Sapala nang dibuka debata keran ni pasu-pasui ingot tamu makamang do tamu kenang mula kan kamu tu jauh ingot tamui. Sapala nang dibuka debata keran ni pasu-pasui dangadong nabui tuk menutupi gabe dapat pasu-pasu hita. Amen. Kurang gua amen munai. Amen. Balik sapala ditutup debata keran ni pasu-pasui ingot tamu nang adong nabi mebukai. Ditutup. Mata mual ni nyon. Pasu-pasu itu hita. Ana yang dapat joi sap pasu-pasu itu sepolhon.
Aneng dapot joysani tori sapolhon. Ima sapala nang ditutup debata. Alai sapala nang dibuka. Dangarung daboy manutup. Ima kamang dotang makena huasu ni debata. Dang tarabatan agia ise tuhatai. Sapala mangula ibana. Jala dang taroraan ni manangi se tuhatai. Manangaha pesi patuponna. Jadi molo di patu pada debata tu kita haluaun. Tidak ada yang bisa menghambat itu. Malua kita sian hadosota. Malua kita sian hasusaata. Mata dokon. Puji Tuhan. Bah, ai dia udah ngaulah mengalusi. Doda. Puji Tuhan. Haleluya. Baya lupa. So 3 minggu do pehita ke masuk kahon. Kuni udah mulai dok perjamita. Puji Tuhan itu lalu siamu mah. Haleluya. Haleluya. Mulai nakal puji Tuhan. Alaida mulu arong gede ta haleluya. Haleluya gabi dari kamu puji Tuhan, puji Tuhan. Sotungnya teh. Ido kamang dota makenang. Lasni rohata, marhaleluya kita memuji Tuhan ini. Dialah pemilik otoritas, dialah pemilik kehendak, dialah pemilik kuasa. Alani do ikut tunduk do kita. Tu otoritas ni debata di bagasan Yesus Kristus. Atau mau ikut tunduk do kita tu otoritas ni debata unang mamangalo, unang ma pamalo-malohon. Jala unang di pangasahon gogo, unang di pangasahon habisuhon ni jolma, sadok ikut tuibana mahita marpangusadean. Unang songon na udok nakaninga dongani guru sekolah minggui di pangasahon na mga duon dirina hagogoon na hape dibalik ni asara po teping do ibana. Partoko masat tong nyon natoras ni nanyeruhon no. Maksud na sa gudang go uangi keluar. Mardame ma igarar ma kan aneh do aneh ima na mga sahon guguna na mga sahon pikiran na sangguy do bay tuan itu terlari pasu-pasu alayak kajol mana mar pangusadean na toktong mar haporusat tu debata na say toktong martangiang tu debata na say toktong mga sahon hagugun di debata. Ingot tamu makamang do tamu kainang manata do debata ditangi hot debata do alu-aluta jala di boto doy holan napai mahot tik gido kita jawaban dari doa kita kepada Tuhan. Amin. Amin. Ye posramu nakamang dah do tamu kainang unang adong naganggu jala tusido kita laho madalani perdalanan ni nguluta debatado haroruan ni gogo dohot habisuhon. Ido tema minggutta topik ni minggutta sadarion napatuguhor rohatta mangadopi akan masa di ngulo salinaya kamang dado tamu kainang debatado haroruan ni gogo dohot habisuhon alani dang tarpasidik kita soy kosonggop aka orbuki tu pamatakton. Persoalan nanuaing jala tugas ta ima payason orbuki asa unang gabe parosahi tu kita. Daktar pasidik kita ra, daktar pasidik kita orbuk debu jangan masuk ke saya dak bido honot tasongoni. La nita butini. Aro misalna hebang orbuki ke sanita butini. Oke dang masuk majibana tu parniang goton ala yang got pamatakton korode dak betak kita. Tugas ta ima laho payasonido asa unang rosa itu kita. Suang-suang ini makamang do tamu kenak perdalanan ningoluta dang tarpasi di kita soi koroha susaani manang hama oloni tungoluta. Tugas ta ima mangadopi akahasusan dot hama olonido asa unang dido doni si taunoni hita. Odo nagabe persoalan. Bagaimana sikap kita? Molorosi taunoni, molorosi pikirani, moloro arsaki boha. Mertukoli sangko hita lam tukti hita. Ujungnya gabe mada butuh sahid, mana kita bangkit. Mangalo si taunoni. Jala di somma hita dipaingot turpukon asa gogo dohot habisuhon nasihat tuhatai mata pangasahon laho mangadopisa. Mulai do kamang do tamu kainang nata pangasahon dao mahita siapa delean dao mahita sian keputus asaan ala de batasa diri do napatuho kita lahu mangadopi akatan tangani berarti kita harus selalu tetap
bersandar kepada Tuhan. Kita tidak menentukan hidup ini bahagia atau menderita. Tugas kita amanginang adalah menjalani kehidupan yang ditentukan oleh Tuhan untuk kita jalani. Debatasa diri do namarhuaso. Mano Tuhan ujung ni perjalanan ni ngolutta alani diganup si taonon manang hasusana tadopi ikon luluat tado apa rencana Tuhan di dalam segala apa yang kita alami. Selain karena ikut luluat tado apa rencana Tuhan. Harus sakakmu Tuhan. Dingolukon. Molo di paluaso. Roh si pikiran. Roh arsak. Roh akatan tangani. Ada misteri kehidupan yang harus kita jalani. Yang membuat kita bergantung kepada kuasa dan kehendak Tuhan. Albert Einstein Yamadok. Hanya ada dua cara untuk menjalani hidup ini. Yang pertama, seolah-olah tidak ada keajaiban atau seolah-olah semuanya keajaiban. Dia do pilih tomu. Molo na perjoloi seolah-olah tidak ada keajaiban, maka itu yang membuat diri seseorang itu menjauh dari Tuhan. Alai molo na padua honido dipilih seolah-olah semuanya keajaiban, maka itu yang mendekatkan dirinya kepada Tuhan. Mersigatung tulebata. Dia do pilih tomu angguau do ngaku saja bu ikon na padua honido. Hidup ini semuanya adalah keajaiban. Pilih tomu nasaru padu hita. Amen. Ido keajaiban do nguluto na kamang dah do tamu kenang. Jalalau sido nang dohonon tu inang situa. Boru si lain, Upu Samuel, boru. Kiajai padong lumoni nang. Mau lihat ma. Ayod do situ adong isonaw, dakya muruk. Muruk, buta muruk. Olah na senyum. Ala omak na boru si torus pane, au na babas tulang bujuwonaw. Hormat dia do tu padita. Ala boru ni padita ibana. Ido. Jala sari tu padita. Molo siya kapat dita roto somar jamita ko say di jalang oddo. Dakola di jalang butinida molo jalang marisi do. Ido api na masih baru-baru roto son. Ido. Semangat terus. Kiajai padongulumunau. Basa hudok ko kiajai pan kesak-sak ku sadiri maun di tonga-tonga ni pangulaon na. Roh hasusaan, roh parukilo dang boy mardala be Upu Samuel duli. Seholan na ijabu na maibana alawa ala roh ipaluas Tuhan ni. Madabu ibana dang boy be. Nyon tanggurung ngaon. Alai di sido kamang dota mua kenang natabereng dang marungut-ungut. Dang olo ibana di dodoni hasusani. Dang gabe say marsa ibana, dang gabe say mahiu, dang gabe say marungut-ungut. Dang idok ketutuari dang gabe situa au Tuhan, roh hasusano batu mago mangunak situa au ina daong. Alay say arong ko songoni, dung gabe situa ibana, roh paru kilo ni. Pengalaman nami me. Tikiso situa soinama hipas nyamaton. Alay dung gabi calo situa jala situa mardapok ro hasusani baka kya di bana gabe sampai naing ritik beko kau sampai naing ritik bakatai baru saya ngomong butini sidoan sinakan lu di bama biar madongani sidoan hawas sinakan ina mahua doh ningokan taunya ane papa benot donoangin naroha kan ulsongoni tak na berpura-pura dunia apa tahu moru madagingo seholan na holsoan seholan na mengilu seholan ni mangutungu na ala saya terus mati nangyakon unang holsoak ko unang marungutungut to pilius tatok dirim tutuani lo bahasa gabi songononaw ahamalusna ala songoniho inakan sadar maibana. Duk sadar ama muse. Gabi maila maibana. Mau lihat ma Tuhan. Gabi huboto maahro sakka. Kembali banan waing. Mamaki jubah nai
mok mulak dagingnya muse. Pajupang natuari sida minggu nasalpu di hauli bana. Mau lihat pad dita saya ditangnya koko daw. Anggo soalan ditang yang mi dak songono nawin. Dia tidak mau ditaklukkan oleh asusan tapi bangkit. Songoni mangulut tak kamang do tamak kenang. Jala ido ngolu ni Opu Samuel doli boru. Mau lihat mana? Di pakko basyo mo dilas ni roham. Totu Opu Samuel dolio na saya ditanya ko doho. Asura rupani dok Opu Samuel dolio dang boy holao da iko jago ma awaso molo lao. Inakan iko kulele ho inna pidang boy marikat niyan. Ape daw lao mane. Isop piao inakan. Sanop piao marminggu ni nebana. Dia mulai hati ma di Opu Samuel doli. Dah nak pesongonon alay terus semangat. Di dalam keterbatasan itu ada kekuatan. Aido si Paulus adong suga di pamatang alay terus di bana semangat mabaritahon barita nauli barang boy hobor hatto mabaritahon nauli nang wapalatang yang mi tangyak ko sudi akaruas ni huria ay nunga pinopar ni parhalado hamu nunga masuk keluarga parhalado mulai tema di kamu terus bersemangat melayani sebagai situa. Penderitaan yang dialami oleh sang suami tercinta tidak membuat surut semangat Opu Samuel boru untuk melayani. Puasa ala persea ibana tu debata. Ala di pangasahon hagogon ni debata. Ala habisuhon ni debata. Mangula di dirina laho patu papak kobasion na di tonga-tonga ni huria. Mau lihat tema di pasahat turia Tuhan musalu na keluarga yang selalu mendukung pakubasyon Opu Samuel boron sahat tu na 15 tahun ibana anon pasahatun ni huria ma tukot Opu Samuel boru tukoti simbol doi amasuk ko tuha tuamu jala omma na toktong madongani ho merdala terus jangan sampai pernah berhenti sepanjang masih bisa berjalan adong tukoti nagabe penambah tenaga di perjalanan ni ngulu najolo ngulu paciu situa dangi dokon paciu situa pasahat tukot ninado pasahat tukot ninado jala tradisi ido nata toruso sonari nata pero pani adong anoni gili-gila mangalio cendramata dang ido itor marhunik gondot tangan nai nah ido dah ai boto hamu nangi baru pasahat pilihan gudang-gudang beka noda onna mana sida situa ake gudak-gudak pamasuk kamu otik sosadia godang badia do otik sosadia godang ido lagi 100.000 las roha 50.000 las roha 20.000 balas roha nake kuning-kuningani tonggolas roha. Ayo tahu nake kuning-kuningani tahe alang-alang kuning per 5.000-an. Kan itu alang kuning gue. Ibe tonglas maro ada siate. Tapasak manod denggani. Dalat tadi madok mau liate di pakkobasion ni ala inak situon salinay na kaningan say margugo mainang jala marguna mak sudi pakkobasion mo. Ale nga madok kon molo nunga paciu ko sudi mapaciun. Unang urubi akadongammo na sopaciu dope di sektor Jerusalem. Jala ido luar biasa na halakon. Paciun inangon nuaing masuk helana calo situa. Nah, jadi tanya kotong helamida asa situa na burjui, sa situa na burju. Tanya kona ke Opu Samuel dah helami marlasi roa mamu. Jadi salinari tung macai lasitutu dorohanami di pakkobasion ni inang di huriaon song sahalak parhalado ni huria sai di paso-paso de batama sude pakkobasionmu doho sude akapoparammu marlas ni roha marulopolo bersukacita mereka memiliki cerita yang indah tua punga dulu opuku situa meskipun opung doliku sakit tetapi tetap semangat. Apalagi opung doliku, opung Samuel inna. Margugo maho, aki opung Samuel da, margugo. Nape songonoko, unang lungur roham. Ilo debatado pe pikiran nadenggan. Jala ido kita kamang do tamu kainang ngulut taon. Fisik kita bisa sakit. Alai anggo ate-ateta, anggo rohata harus selalu tetap sehat di dalam Yesus Kristus. Amin. Guguru kamu amin nih, amin. Gitu.
molo marsahit to unang lemurhing alay lammekelma lam senyum jala di senyum tay dilas ni rohatay di sido kita mergogo molo terbatas mardalan terbatas jongjong terbatas latu satu son dok mamauliate tutuhani ala dilehod dope hosa hanguluan molo boy dope hitamangan do minum waduh sangat luar biasa bohama akajolmaan boy do mardalan boy do satu son alai mangadang boy gudang batu magod do boy hitamanga gudang ala boha ala memang gudang do pasu-pasu nanilehon ni debata alanya kamang do tamu kenang mergugo mahita laho maka porsiai hagogoon dohot habisuhon nasihat tuhatay amen mulai ate matuhan dipakulingi ho hami marhite khatam asa hodo hape haroroan ni habisuhon dohot hagogooni ido na patuguhor rohanami mangalak katujulu edak kuboto hami Tuhan ahana masa tunggulu nami horo nama botoy alai porsiado kami sai didongani jala diiring-iring kodo perjalanan di ngulu nami songon na pinatupam tusi job na tape macai susah pernguluon na alai porsiado ibana di hagogo ummo songoni mana kami Tuhan porsiado kami iloko hagogo do tabisuhon na siyakko mangado piragam nyakatan tangan di ngulu nami laos huhamulate hok kami do Tuhan di naposom inanami situa biolinta boru si lain opu Samuel boru sadari om may bana tuha paborhaton nami masuk tu purna bakti hasituaon hobar tunaong niaturhon ni huriam umur 65 tahun mulai ate madiho tuha di pararhoi bana gabe ula-ulam nama tolpang di huria laho makobasi huriam khususnya di sektor Jerusalem pasu-pasu mainan nami o Tuhan lumubi amanami opu Samuel duli di tonga-tonga ni keterbatasan na di tonga-tonga ni hasusana lani sahit narotu ibana toktong do Tuhan tiur rohana manang yakon inanami o borhat laho patu papak kobasyon na songo situa alani saya toktong madilehoko tunasida lasni roha hahipason doho gajang nyumur jala marulupuluk tordinasida Tuhan apala sadarion ipaborhat huria nasida laho masuk tu purna bakti hasituan pasu-pasu salu nakapoparanna jala ditupak asido tolong yerohamma nang sudi akka ulaun ni akka yanakonna porsiado hami Tuhan hona madongai na mangaramoti nasida lasungani manang akka ruas ni huriam natongon waing hurang seha pamatangna nyonya pajetan boru aritonang nyonya pajetan boru simajuttak Rustam Harianja ala amak situa JR Huta Barat kian tamaro tabunan jala hubigi hami formasi Tuhan na tua-tua nami na toras ni ala inang situa erli boru simamora doh takkan asing na Tuhan naso haguarak kami ganuk marsada-sada na tongon hurang seha pamatang na Tuhan porsiado hami di lehoko hamalumon di lehoko hahipason di lehoko nasida tiur ni roha asa marpos ni roha hodo haroruan ni hagogoon dohot habisuhoni jala marhite dokter ubat si panganon na pinangan nasida roho ali Jesus mangalehon hamalumon lasongoninang kakeluarga na marsitaonon apuli maroha nasida akka keluarga nasorodo pe Tuhan pasu-pasu parianak kono tu par rumah tanggaon na tuk doa sini roha mangalehoni di tikina tu nasida doho tak kayanak ni ruas ni huriam naung tuk umur na marhasohota manang marhamulian di tikina Tuhan lehonom mutu nasida kasirokka na atong pinuji magwar mo ola nyorro di saliling-ilileng na di bagasan Kristus Tuhan nami amen. Tajak komahatan ni debata laos tapasah ma peliata.
termasuk mahita tu acara paborhaton purnabakti hasituaon Tiki marit non Roma tujolo inak situa borusi lain. Minta tolong nanti untuk calon sintuaya supaya digeser nanti Opu Samuel Doli, tapi di situ aja ya. Marit di mahita los Roma situa na mendampingi 12 halak tujolo. Marit dihita. Hamu akar ruas nihuria doho parhalado sadarion paborhatot tama inang situa Violenta Lydia Mariani boru silain laho mamasuhi masa pensiun sian hasituaon songon naniaturkon nihuriatta. Pujiota do debata jala dohonotta mauliate tu situata siala saluhu pakkobasion na salelengo di huriata. Tatangyak koma nasida doho keluarga asa debata na mangaramoti di na madalani masa pensiun nasida. Mardomu tusita bege majolo surat keputusan ni Pardita Resort HKBP Resort Bogor dohot ucapan terima kasih sian preses HKBP Distrik 28 Deboskap na jinahahon ni Ketua Parhalado Partaon. Surat keputusan pensiun penatua nomor 03/02.1/2023. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Bogor berkedudukan Jalan Peledang nomor 15 Bogor. Menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bab 7 Pasal 27.6.6 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan dan menetapkan nama Sintua Violenta Lydia Mariani Borusilain, tempat tanggal lahir Pematang Siantar 7 Desember 1957, ditahbiskan 14 Juli 2013. Pensiun Sintua Minggu 29 Januari 2023, umur 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua, diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Bogor pada tanggal 29 Januari 2023, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta HKBP Resort Bogor, Pendeta Anwar P. Nababan, Master Teologia. Ucapan terima kasih nomor 002/UT/D28 Deboskap /1/2023. Praises HKBP Distrik 28 Deboskap yang berkedudukan di Cinere, Depok,
Atas nama HKBP mengucapkan terima kasih kepada Sintua Piolenta Lydia Mariani Silain yang telah mengabdikan hidupnya sebagai Sintua HKBP selama 9 tahun 6 bulan di HKBP Bogor, Resort Bogor, tanggal lahir 7 Desember 1957, ditahbiskan 14 Juli 2013, purna bakti 29 Januari 2023. Sebab itu hatiku bersukacita dan jiwaku bersorak-sorak, bahkan tubuhku akan diam dengan tenteram. Kisah Para Rasul pasal 2 ayat 26. Cinere Depok, 26 Januari 2023, Preses HKBP Distrik 28 Deposkap, Pendeta Nexon M. Simanjuntak, Master Teologia. Terima kasih. Hamu inanami Situa Piolenta Lydia Mariani Borusilain, Marhiteon au Padita Resort HKBP Resort Bogor atas goar ni sude parhalado doho ruas ni huria na adong di huriaon pabor hatok kamu mamasuki pensiun situa sian HKBP Bogor Resort Bogor mauliate madohonon nami siala saluhut pakobasio muna salilengod di huriata HKBP Bogor Resort Bogoron Tuhat tamana mamasu-masu pakobasyo muna nasailaon bahen hasangapon di Guarna jala lasni roha di Huriana. Saya didongani Tuhan debata mahamu rab dohot keluarga saluhutna. Amen martangyang ma hita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang nunga di paloas asini roham leleng ni sia taon ono bulan inanami Situa Piolenta Lydia Mariani Borusilain makobasi di huriamon. Pujion nami dogoarmu jala dohonon nami mauliate tuho. Aihodo nama jou jala mamilit naposomon marhobas di huriaon. Pasu-pasu maing jala tupahi asa marparbue gabe hasangapod di goarmu. Bahen lasni roha di huriam. Homa nama dongani nasida di nama dalani masa pensiun hasituaon. Dongani jala pargogoi manasida songoni dohot keluarga. Upangi dohami itu ho marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Kok dope hamu disi langsung mahita pasahat cendramata. Aniatur hone sekretaris Surya. Saunari saat mahita tu acara na palimahon. Ima pasahat kenang-kenangan sian huria na parjulo pasahatson cindramata tu sintua na pensiun na pinasahat ni sintua sektor parar tahun didampingi Ketua Dewan Koinonia, Ketua Dewan Marturia, Ketua Dewan Diakonia.
Na paduahon pasahat tukot dohot ulos tu situa pensiun. Ya, sudah makasih tua mengadoptu ruas, do Opus Samuel, aka amanami nanami parhalado, Roma tong tujolo, asata patu begehon, ede puji-pujian.
Saat mahita tua cara na papituhon ima mandok hata na parjulu mewakili ruas Huria sian sektor Yerusalem ubasa tami tu amang ji siagian. Horasma di tau saluhuna selamat hari Minggu. Sadarion nungata paborhat inata situa burus lain. Ima dinau macohot nasida hasituaon siak kuriata. Jadi songo sidohonon nami adok saya cerita sidohonokku tuinang burus lain. Adong masa ada halak bangula ya amata inat tahun bangula disada polak do marhauma. Jadi ya hutahun boy dohonokku rata kas tu di botohamu hutahun huta Yerusalem ima hutanami. Mangulama inat tahun do amat tahun di si martani. Ala toktong do di pasa nasida tamyang na tomat tarebata marlopi gada do hasil di naniula naon di tabun nasida. Songoni masih do honokku tuhamu inang sa itu hatta ma na mga leo pasu-pasu na marlibat gada di hamuna takas do taboto gopas do hamu dilihat do di hamu umur na gadang nang pangiduan nami atok siar ruas nak tugo paramuna sa dileho ma bisu do roa do tabastaran na siya tuatay ima sidohonon nami siar ruas tuhatama namadongani hitaw saluhud na Maulate ma, Horas. Mulyate ma diamang jisiagian. Sonari mandok hatama na mewakili parhalado. Hupasahat tamima tu amang sintua Fe Limbong. Shalom, Horas. Jadi songon mewakili sian parhalado ni Huriata HKBP Bogor di nama dok hata songon hata perpudi tu inang situa borusilain naung masuk tu masa pensiun di bagasa sadarion tapuji matu hata boydo inang borusilain songon nedok ni hata nama dok sahat ulahot tohonami dang sudi boy madapot songone adong dope dang sangat detik kina nong adi jo tu hata alai ina sahat do diulahon inang tohonani jala di bagasan hahi pason tapuji matu hata ya sadasi halas sonon do ya inang dang sudi boy songon inang saya diulah tohonana alai di bagasan hahi paso alani hami songon parhalado naso pasiu dope
Jadi bolo songoni be tau depas song nora bolo tung dilehot Tuhani asini rohana. Song nomor acara tu iba masa pensiun. Jadi tangyang marsi tangyang mata inang dah. Asa bui ni asudia ka dongata na so pensiunon bui pensiun ditikina di umur 65 tahun jala di bagasan hahipaso. Dua hal na tuingo inang sian inang na bui si ingoton niak kana so pasiu dobe terlumubiak ka pasiun na terliling dobe ang iba lakin 1 tahun na dua hal na huingot sian inangon na bui si tirota na perjulo disiplin inangon termasuk dongan perhalado na sangat disiplin masalah waktu tu gereja dan pola terlambat apalagi itu pertanyaan nah tapi susah sektor kami ngabi noto bolo pertanyaan di sektor ni nangon pasti nangon do perjulo di jauh ni pertanyaan ni nah jadi sada situ rodot dihita tahargai waktu disiplin ya jala mungkin ra alani disiplin ni nangodora asabui songoni semangat imana jala seger sapat saat tuna pensiun. Na paduahon ngahuingot sian inangon ketaatan. Ahdo lapatan na ketaatanon selama inangon calo situa kebetulan kami rak marguru calo situa ale angkatan nami berbeda. Angkatan berbeda ale rak masyajar. Jadi inangon masalah ketaatan satu nasi tua bolo disuruh tugas manangna mertugas japitu dengan pola olo inangon gudang protes bajapitu maliate akadongan boleh bae mertugas jam 10 bolo boy nian jam 5 sore mak ya kan adong nai tugas so jam 5 sore bolo boy japitu pagi mak anggo inangon jam 3 pedi bae jam 7 jam 10 jam 2 jam 5 sore siap bahkan bolo boy 2 hari martugas jadi si turut dena tuak kana poso apalagi kacalo situa bolo dong do tiki ni nangon danga pola tarsongon contoh masa Natal kana dong do pohon Natal tadi son jibo do honong torok do hami parhalado ala yang go inangon sigra tong mau mewakili hami ya dina makobasi akka madekor gereja song mewakili hami alan mungkin alan akka kesibukan do akan nasi jadi inangod do pemadok bulu subuh yau dohot bisa ada kegiatan minimal kopi hukirim do manang pisang gorengin kan aduh sada situ do pangalahon inangon ya jadi anggiat menang bui tiru hami aka nauli nadinggan di pangulaumu selama sia tahun ono bulan nate. Nah, jadi song kami madok selamat matuinang. Jalan paling salu tiba tinangon dangai bae ni nangon alasana ala amang simajuta opu Samuel Doli kurang sehat pamatang nadang gabi alasanna gabi istilahna dia ke rejona tanggung jawabna di gereja gawe tertinggal alai tetap dia semangat jala mungkin ra natong dora amang opu samondolion mangalian aka semangat no motivasi lam tu sehat nama amang teh saya pasu-pasu Tuhan ma sudi aka pinopar ni amang doina saya totong ma walau bereng regenerasi calon situa helani amang jadi ngadong regenerasi ipatu duho do dang dao tubis ya bonanena ya jadi naparpudi sian hami parhalado madok selamat menikmati masa pensiun Tuhan Yesus memberkati amin.
Maulia tema diamang sintua limbong naung pasahaton hata ima mewakili parhalado. Na pawaluhon hata partadingan sian sintua pensiun. Pasata mima tuinang sintua berusilan. Tapuji ma tuhata di bagasan guarni Tuhani. Aman nami padita nahu persangai kami, amang uluan nami dohot inang, amang padita simajutak dohot inang, inang pendeta Rebeka dohot amang nababan, inang pendeta Yanti dohot amang napitupulu, dohot sude tahe akadong aku perhalado na punguhi tadi son, dohot na subuhi do perap hita di akan nomor tugas pagi sore anon. Sa itu hatama tutu nama masuk hita salhutna. Mula songona pakilalaku dang baru umur 25 tahun nih. Dang baru umur 25 tahun alai ima waktuna. Tuhan doma masuk hita salhutna dilian umur nagajang. Toho tutu mau liate mah di tuhata. Bu hita sahatuna pensiun di akapardongan nota na salilingon. Tuhamu amanami balotung adong akapangalakkan niba doh akapakatayon niba nahurang lubi tuha manami doh tunanami akapadita bamaapok kamu mayamang doh tamu inang asanggi alam ditambay tuhata di hita pasu-pasu suang-suang ni nang tuha kadong aku perhalado mula tung adong akan asala pangalakaku pakatayokku tuhamu alamin nang termasuk na cerewek daw di hita perhalado. Termasuk na cerewek doa utong di hita dong aka ina parhalado ala siring iba ala iba sada na tua ulo di iba pasingoton alai aka si pasingot na ding gadoy song na dokon ni amang libong nakiningan sa itu hata nama masu hita tutu salhuna bu hita rap madalani sahat ula tohonan mi nang terlumobi ma nang tuhamu sudi ruas ni huriata amanami doh inanami doh angginiba akai botoniba terlumobi ma di sektor Jerusalem. Mangido maaf hami amang inang akai botoniba akang giniba molo tung adong aka pakatayon nami pakngalakan nami pelayanan nami terlumobi molo di julo ni gerejaan aka penerima tamu hami songo sebagai parhalado molo tung adong ala sipata hami aka parhaladoon masuk kamu amang masuk kamu inang tujolo ala tersongon na ulo do sipata udo ko kami songo ni molo tung adong aka pakatayon nami amang tama apom mayamang tama apom may inang nang akay botoniba nang aka angginiba sudi nay aka pasu-pasu siya tuhata doy sayang giya manang tu akatikyon nang nunga pensiun ni batutuson nay dokon nay haolan hasitua do na pensiun natay anggo na mangula di perlak ni Tuhani sahat tu na soboy nila kahon ikon ulaw do ulaw di Tuhani di mana tersurat doy di Roma 12 ayat 10 sada. Itu selalu pegang andalanku. Jadi sudah mahita tutu gawe sisa daroha silas ni roha dinama kalason naboyau pensiun apala di bagasan tikion di lewat tuhata tuau umur 55 tahun nang tu aka keluarga tu parhalado sude na pungudi sontar lumo binang tu keluargaku akaya nakoku pahopuku paparaku memang luar biasa do aka keluarga mandorong ngau mabain semangat dia sering doa si patah song natadokoni tidak ada yang sempurna sering do iba muruk alai sepatah gabe aka dan aku di sepatah opung sermonin enggak jadi selalu jadi mereka yang mengingatkan saya sermon panakso sermon pertanyaan enggak ngajumi enggak opung jadi buat anak-anak buat cucu-cucu opung semoga rajin-rajin sekolah minggu ya opungnya jadi anak Tuhan, jadi anak yang turut sama Tuhan. Mudah-mudahan songoni mahatas ya kami Tuhata mana masuk hita di aka pelayanan nami na lubi hurang di bagasan tikion mauliate tapuji ma Tuhata horas. Maret de mahita laos jong bahamu salhu narus ni guria.
Tatangyak komma peliata. Ale debatama namin na di Banua Gijang hodo hararuan li saluhut sileol lehon nadenggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasaat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gurang ni sileol lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliaman namin na di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmo, saya Roma harajawmu, saya saok malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangulua siapari. Saya sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Ngunak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Amin. Amin. Pemahamu maju satu pitu hami asa sudi majalang halakon anak tadi mulut tujulu hudok koran nomor mula kabiru hamu.